Siosto barattoin hoikkavaik Lawrence varjok. Haluatko villon sorrutsi Lawrence toi? Rito on pomaren so roan. Apä tumento roan ette. Tumentari forth. Reckless Santa's fire. Right. Achos mae'n yn dorno tyfryd iawn, mae'n yn gwella beth y gwerthodd dau wythnos yn ôl pan oedd o'n yn bwrw glaw efo hailstones ac o abiach yndi. Dwi'n gwybod. O paid o poni baradoi neu cyfeillion achos nes y gwneud hen fideo efo fi o'n Bomaris yn preifat achos efo hailstones arna fi. Dydy o'n ddim yn neis o gwbl. Felly, just stwffio hynna. Right, beth dwi'n mynd? Ydy'r eglwys Santa's Fire a dwi'n mynd o weld hyn mewn munud. Rwy'n tro gyfeillion, dyma'r eglwys Santa's Fire ble roedd y coffen Tyrsogos Siwan wedi cael mewn bedd. Ond yn anffodus, dwi ddim yn gallu mynd i mewn yr eglwys hwn achos mae ganddyn nhw gwasanaeth yn digwydd o mewn hyn. Felly, y bachod o maw oedd bod dwi ddim yn gallu bod mewn hyn achos ella bod mae ganddyn nhw gwasanaeth, ond dwi ddim yn siŵr iawn, ond gawn ni weld. Reit. Beth dwi'n mynd i wneud? Mae'r clycha wedi stopio canu. Ond dwi ddim yn siŵr iawn os mae'n yn posib i fi dod i mewn. Ond Ond mae'r tywod yma yn llawer gwell na beth digwyddodd cynt. Felly mae'n eithaf o gwell. Eseg na gonsid dymblon, ugen, na gonsid dymblon o Fales. Sori, dwi'n siarad hwn Gareth. O moda besil. Yn oed y Cymraeg. Reit, y peth darion oedd. Dwi'n mynd i dod i mewn yn dyrra gyfales. Dyna ni. Tyrys.